Amasan hitobang phat pha eimusah uva, damna hinkho eipe uva, hatchungnung pen Pathen loupina thangvahna ipeuvin ahi. Pathen thu a chomcha ana kitilkhou u hitin, Pathen thu a ikitilkhouna diu le Pathen thu a ina kihoulimna diuvin, Mark bung 4-na chang 35-na lama Pakai Jesu Christa in agal langkhat a galkai u hite ati. Hiche lai mun hi Mark seh hilouva, Luke bung 8-na lama jong athusim hi muthei ahin. Pakai Jesu Christa hin Mark bung 4-na lam abul lang hi ivet na hile, mipi tamtah, sun lama mipi tamtah lah a hin Pathen thu ana seiyin, Pathen na ana tomin ahi. Nilhah lang ahung hi chun, aseijuite koma agal langkhat a galkai u hite ana ti. Tunin Pathen thu a chulai muna ikihoulimna diu ahi. Pathen in tukum kum lhung kei eihin pui galkai uvin, natna satna dammona, ahilouleh boina chom chom ho lah a konin Pathen in eihin veng uvin, kum khat galkai thei dinga i um u toh kilhonin, keima tah jong Pakai angsunga kipana, thangvahna, quiet time ho kaneina, Pathen in eihin houlimpina thucheng ahi. Hiche hi mi tamtah dinga jong phatchomna ahithei khah le, ahilouleh khat le ni beh a dinga jong phatchomna ahithei khah le, tia hi video chomcha kahin sem nom ahi. Mi tamtah kum galkai jou talou, galkai jou talouva thina lhanmol lip jong tamtah aumin. Ahin tunia Pakaiyin agal langkhat galkai u hite ati banga, tunia eiho jong kum khat galkai thei dinga i um u hi mo meimei hilouvin, vangbohna, phattheibohna lentah ahi dan eimudoh sah in ahi. Tunin Pakai Jesu Christa in mi tamtah koma Pathen na ana tongin, Pathen thu ana hil lhangsanin, ahinlah aseijuite koma chun agal langkhat galkai u hite tin lhentum tah in Pakai Jesu Christa in aseijuite chu ana seiyin ahi. Tuni nikho in jong mi tamtah hi galkai jou talou, kum khat galkai jou talouva aumna, Pakaiyin nang damna napeh a, kei Pathen in damna eipeh a, kum khat galkai thei dinga i um u hi mi hampha vangbohna sangtah chang ihiuve ti hi amasan ana geldoh cheh dingin ideisah uvin ahi. Ahileh, Pakai Jesu Christa in aseijuite koma asei jouva chun, aseijuite chu thuphalou beh in konga chun ana kitol tauvin ahi, ti chu thusim abana chun imu uvin ahi. Hiche abana ilahdoh nom u chu, seijuite chu kong chunga kimangcha ngaman mi jong ajao uvin ahi. Jana kong chunga kimancha itobang ahi ham, ahilouleh anop ahah he jong um diu tahsan um ahi. Ahivangin amaho imacha nilkalna beihelin Jesu thusah bangtah chun konga chun ana kitol uvin, agal langkhat chu ana jon uvin ahi. Chulaiya ikihilna nom u le ikitilkhouna nom u chu, Pathen thusah, Jesu thusah banga hinkho man kipeh, kimanchah kiti hi apoimo tah khat, tahsan chate dinga apoimo tah khat chu ahi dan eimudoh sah uvin ahi. Tuni nikho in mihem kiti hin eima lunggot lam, eima deisah lam, eima thanopna lam a kipeh ding hi mihem a dinga ibol nom pen khat chu ahi. Ahivangin, Pathen thu toh kitoh hinam, Pakai lunglam hinam, kahinkho man, kakimanchah, kathanopna hi Pakai lunglam hinam ti hi, Pathen thu toh kitoh hinam ti hi, hilai a hi ivetchet dingu, ikihilna dinguva Pakaiyin eihetsah u le eihilna nom u chu ahi dan imudoh thei uvin ahi. Tunin Pathen thu iti teng le hin, hiche Pathen in eipeh u Pathen thu toh kitoh hinam ti hi isei nom u ahi. Thildang ho vang hilouvin, Bible thu, Pathen thu toh kitoh hinam ti pa hi ihinkhoa ithanopna, ikipehna ho jouse hi Pathen thu toh kitoh hinam, Pakai lunglam hinam ti pa hi ivetchet dingu, ihetchet diu apoimo dan, chulai muna seijuite hinkhoa kona hin imudoh thei uvin ahi. Seijuite chu phunchelna ima umlouvin, Pathen chapa thusah bang tah chun, konga chun ana kitol uvin ahi, ti hi imu uvin ahi. Tunin nang le kei jong Pathen thusah bang tah hinkho mang dingin Pathen in eideisah uvin ahi, ti chu imudoh thei uve. Aban chu ivet kit na hile, konga kitol lai uva chun, huipi gopi ahung nung in, akitho in, kong chu suhset pei ding le dim pei dingin akisa tai. Tijat lujat pumin seijuite chun abol thei chan abol uvin ahi, ti chu imu uvin ahi. Seijuiten amaho hatna abol thei chan chu abol uvin, imacha aphachom tapon. Hijeh chun Pakai Jesu Christa toh kilhonkhom ahiu chu ahin hetdoh un. Jesu chu imu a ahin, a imutna kona chun aga thoudoh uvin. Pakai Jesu Christa ahung thoudoh chun, huipi gopi ho jouse chu ana phoh thim in ahile, boina chu ana sulham tan ahi. Chua kona ijildoh thei u chu ipi ham itile, mihem hin eima lunggot lam, eima hatna vanga hi lolhing tei ding ham, ninglhing tei ding ham, ahilouva le inchen tei ding ham, ti hi igot jing lai ahi. Pathen lunglam ahilouva ahile, imacha aphatchom lou dan eimudoh sah uvin ahi. Mimal boina, insung boina, society boina, ipi boina hijongle asuhlham thei chu Pathen ahi ti eimudoh sah uvin. Tunia hiche Pathen chu eiho Pathen ahin, hiche Pathen chate chu ihiuvin ahi. Ahile, tunia iboina ho hi asuhlham thei chu i Pathen u ahi ti hi imudoh u toh kilhonin, tuni ikitilkhouna nom u chu, itobang boina hijongle, eima hatna, eima boltheina, kisonna vang hilouvin, Pathen vanga hi boina ho hi suhlhap thei ahi ti eimudoh sah u toh kilhonin, Pathen thu in jong eihilnau chu, keima louvin nahon ima nabol thei pouve, ana ti ahi. Vannoi leiset a hi boina hi beilou ding ahi. Ahilouleh, kum khat, kum lui a kona kum thah galkai ding hitauvin. Kum thah a chu, kum lui sanga boina jong ol mei thei inte. Ahilouleh, kum thah a chu boina jong khoh cheh mei thei, sei thei ahipon ahi. Chulai a ikitilkhouna nom u chu, itobang boina hung lhung jongle, Pathen chate, Pathen toh kilhonkhom, Pathen neite ihiuve ti chu eimudoh sah uvin ahi. Ibol ding u chu, eiho hatna vang hilouvin, Pakai Jesu Christa chu ithodoh ding u, ikou ding u, ibel ding u, inei jing ding u, ama chu ilamkaisah jing diu ahi dan eimudoh sah uvin ahi. Hijeh chun tuni, kum lui a kona kum thah galkai ding ihi toh kilhonin, itobang kigotna chu nanei em? Nangma hatna nakigot ham, ahilouva le Pathen lunglam ahilouleh Pathen toh lhonkhom kahi ti kihet tahsan puma, hetchen puma chu kigotna nei nahim ti chu eimudohsah thei uvin ahi. Aban chu ivet na hile, dil gal lang khat chu agalkai uvin, chulai mun a chun thil la vop pa, suhdam ding ngaicha, boldam ding ngaicha, genthei tah a hinkho mang pa, thih khauva jong henbu hilou pa, thil la vop pa chu, o, Pakai Jesu Christa koma ahin nai in, Jesu in chulai mun a chun asudam in ahi, ti thusim imu uvin ahi. Eiho jong Pathen in kum lui a pat na kum thah galkai dinga eikoi u ahi. Mo galkai dinga Pathen in eigalkaisah u ahipon. Bolsah nom, tohsah nom, tongdoh thei dinga Pathen in eigalkaisah u ahi, ti hi tahsan chate ho, Pathen chate hon isuhmil lou diu inom uve ahi. Tunia Pathen in nang ipi nabolsah nom a, Pathen in kei ipi eibolsah nom a, Pathen in khat cheh hi bolsah nom toh kum hi eigalkaisah nom uve ahi. Mo seh a galkai ding hilouva, Pathen in eitohsah nom u, eibolsah nom u chu subulhit thei dinga hi Pathen hatna songpum a hi ikalson uva le ilolhin ding u ahi, ti hi Pathen in hiche thusim a kona hin eimudohsah uvin ahi. Mihem mimal lolhinna ding hihen, ahilouleh insunga ding hihen, society a ding hihen, ipi lam hijongle alolhinsah theitu, ahilouva le Pathen in eibolsah nom ho suhbulhit theina dinga chu Pathen kithopina, Pathen angsunga chun, Pathen panpina a chun jo thei ahi ti eimusah u ahi. Hijeh chun tuni nikho hin kum lui a kona kum thah galkai ding hi tahtah kilhon ahi. Pathen in mi tamtah kum lui a kon kum thah galkai jou talou um jongle, Pathen in tunin nang atumbeh in, nangma le na insung Pathen in nagalkaisah hi. Pathen lunglam bol ding, Pathen lungdei banga kipe ding, Pathen deisah banga inchen sem ding, hinkho mang dinga hi Pathen in eideisah u ahi. Hiche Pathen in eigalkaisah nauva hi Pathen in kaumpi jing uve. Itobang boina hijongle neihin kouvin, keiman kahou ding nahi, kakithopi ding nahi, ti hi a proof na hiche thusim a hin eimusah uve. Jesu chu, tunia nangma mimal Jesu chu ithokhah ding apoimo. Insunga dinga Jesu ithokhah ding apoimo. Nam sunga ding, society a dinga Jesu ithokhah ding apoimo ahi. Hiche toh lhona chu Pathen in kum igalkaisah u hi tohsah nom, changes khat, boldoh ding khat, suhbulhit ding khat, Pathen in deisah puma chu eigalkaisah u ahi, ti hi ana sumil lou dingin ikitem uve ahi. Tunin Pathen in keima eihoupina, min khat le nin jong aphatchompi tei ding kinepna a hiche video ihin sem u hi angai jouse Pathen in abonchan, nabonchauvin phatthei naboh tahen, kakipah.